Mejuah-juah. Malem ate kami, Tuhan masih beri kesempatan bagi kami jumpa ras kam kerina ngawan perpulungen di Tuhan i ja pe ringan. Mbenaken warinta i bas wari enda, mari sipenangki ende-enden pujinta, rende kita i bas kitab ende-enden GBKP i bas nomor 59, Keleng Atendu Tangkas Bangku. Keleng ate Ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Terpuji gelarNdu si badia, o Tuhan, Dibata si mereken wari mbaru man kami. I bas perkuah ateNdu, kami memulai hari kami, dan di dalam nama Yesus kami serahkan hidup kami. Kam si memimpin kami, biarlah mata hati kami hanya terarah kepada kehendak Kristus. I bas kesempaten kentisik enda ate kami megiken kataNdu, pengasup kami ndalankenca. I bas gelar Jesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, iogeken kami Kata Dibata man banta, erpalasken 1 Korintus ntah pe 1 Korinti 10 ayat 13, bagenda katana. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Terjeng jenda Kata Dibata, surat si rehna i bas Rasul Paulus nari nandangi perpulungen i Korinti. Kekelengen ni Tuhan, lit kin kapndu kalak si nggeluh doni enda si la erjumpaken percuban? Secara pribadi kam, percuban kai nge si la pernah seh? Ma kerina nge kita pernah sakit ari? Itadingken kalak si kelengi kita. Jenari lit persoalen ras kalak si deban. Banci jadi orang tuanta pe, senina turangta pe, tetangganta pe, mungkin temanta meriah pe. Rata-rata kuakap kita ikenai percuban ari. Jenari si jadi penungkunen, engkai maka lit percuban? E maka adina mulih kita ku bas si sekolah, kenapa ada ujian kepada anak sekolah? Rupanya, karena di saat ujian itu akan diukur kemampuannya, semengerti apa dia tentang pelajaran yang selama ini sudah ia terima. Lalu, guru akan melihat, tim penguji akan melihat kemampuannya untuk menjawab persoalan yang ada. Di sanalah akan ditentukan dia layak menang dalam ujian itu, kalau naik kelas atau diterima sebagai seorang pegawai atau si debanna, berdasarkan ujian ndai. Maka ate kami ngatakensa, ternyata ujian percoban si seh man banta e iatanken Tuhan. Gelah ngidah uga kin si tuhuna penandaita kerna geluh enda, terutama penandaita kerna Tuhan. Bukan karena Tuhan tidak kasih, sehingga percobaan, pergumulan, ujian hidup seh man banta. Allah itu setia. Amin. Tek kami ya. Allah itu juga maha memperhatikan. Sehingga kalau di dalam hidup kita hari ini diizinkan ujian itu terjadi, itu menandakan Allah ingin kita ingin naik kelas di dalam iman. Bukan karena Dia tidak kasih. Tetapi apa yang disampaikan Paulus man banta wari enda, pencobaan si alami kita biasa, la hanya kita si mengalamisa, kalak si deban pe ialamina e. Maka labo lit jelma si la lalap nggeluh bapana, la lalap nggeluh nandena, lang. E maka, adi i bas paksana genduari kita berduka, pencobaan terberat kita adalah karena berpisah oleh kematian. Izinkan saya mengatakan apa yang dikatakan Paulus, itu biasa. Karena tidak melebihi kekuatan kita. Yang terpenting bagi kita, kita memahami bahwa Allah itu setia dan di dalam Dia ada jalan keluar. Temata wari enda, di dalam Tuhan ada jalan keluar. Sesungguhnya Ia sudah berfirman, "Aku memberi kelegaan kepadamu, yang terpenting engkau datang." Masalahna, la ka kita reh. Maka si persan me kiniseran e pe aduna mutah. Jenggo latih siakap. Padahal Tuhan katakan, "Marilah kepadaku setiap engkau yang berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu." Paulus sendah ngatakensa man banta, maka labo lebih asa si ngasup kita ngadapisa percuban e seh. Berita Baikna tole nari, la hanya sekedar kita mampu bertahan, tetapi Dia juga memberi jalan keluar. Adi anak sekolah, guru tidak akan memberi bocoran jawaban. Kisi-kisi soal mungkin ia beri, tapi apa yang benar, selagi dia adalah guru yang adil, dia tidak akan memberikan kunci jawaban. Tapi Tuhan kita adalah guru yang sejati, tidak hanya sekedar membuat kita bertahan dalam kelemahan, tapi Dia memberi jalan keluar. Dia tuntun kita supaya apa yang kita hadapi itu tidak menjadi konsumsi kita saja, karena kita tidak akan mampu. Tapi Dia katakan, "Kubereken man bandu dalan pulah." Maka rehlah man baNa, kai pe perbebenndu wari enda, nyatakan dengan iman pada hatindu, bersama dengan Tuhan, aku akan menang. Karena bersama dengan Tuhan ada jalan keluar. Selamat melakukan firman Tuhan, hiduplah di dalam kebenaran firman itu sendiri, dan Tuhan akan menolong setiap kita. Sikataken bujur man Tuhan i bas kataNa si enggo begiken kita, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 62, Min Lalap Kam Inganku Tuhan. Mari ertoto kita. Payo Tuhan, erbage-bage situasi si man hadapen kami bas geluh kami. Tapi i bas kami begiken kataNdu wari enda nambahi kemalemen ate ras gegeh kami. Sebab sieteh kami, Tuhan mengizinkan berbagai macam hal terjadi pada diri kami dalam hidup kami. Tapi yang kami aminkan sebagaimana firman-Mu, Engkau tolong kami untuk melalui segala tantangan dalam hidup kami, dan di dalam Tuhan ada jalan keluar. Pengasup kami nggeluh i bas kataNdu, Bapa, seh maka i bas kerina perbeben geluh kami endesken kami man baNdu. Pasu-pasu anak-anakNdu i japa pe ringan, kai pe perbeben si kenai kami wari enda, pemenang kami, Tuhan, mekuah kal ateNdu. Itotoken kami tep-tep pribadi anak-anak Tuhan, si sakit, si kote, si bas perbeben si mberat wari enda. Di dalam nama Yesus, biar kami mengaminkan firman Tuhan dan itu menjadi kekuatan bagi kami, bahwa Tuhan pasti tolong kami. E maka Bapa, kai si menjadi seru doa setiap anak-anak Tuhan, Tuhan berkati. Setiap orang yang remuk hatinya, Tuhan pulihkan keadaannya. Ajar dia untuk bersyukur, bersukacita apapun keadaannya. Kami berdoa untuk Indonesia. Berikan ketenangan, Bapa. Damai sejahteraNdu lit i negara kami enda. Kekelengen jadi palas nggeluh. Kebebasan beragama, keadilan sosial terjadi nandangi kerina anak-anak Tuhan i japa pe ringan. Pasu-pasu gerejaNdu japa pe, GBKP ipake Tuhan, guna jadi tangan Tuhan, ncidahken keleng ate man kerina perpulungen. Pasu-pasu tep-tep jabu Bapa, cukupken kerina keperlun kegeluhen. Anak-anak kami bas masa ujian, i bas kegeluhenna wari enda endesken kami man Tuhan. Jadilah si mehuli man bana. Endam dage pengarapen kami, tek kal kami Tuhan, lebih asa si pindo kami, Tuhan memberi kepada kami. Sampati kami, o Tuhan, lako tetap erpengendes man baNdu saja, ngikutken pe kerina ibadah-ibadah si lit i tengah-tengah gereja kami, subuk PJJ, PA-PA, ibadah Minggu, ras ibadah si debanna. Bereken man kami kiniteken si paguh e, gelah alu bage Bapa, ngasup kami tetap berkarya dalam iman, kebaikan kami, kebaikan teman kami, e jadi perayaken kami, terutama guna kemulian gelar Tuhan. Endesken kami dage kegeluhen kami sada wari enda, Kam sekawal kami, reh kami ertoto i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, dalam Tuhan ada jalan keluar. Kalau iklan berani mengatakan apapun makanannya, minumannya Teh Botol Sosro saja, saya mau katakan, apapun pergumulan kita, jalan keluarnya hanya Tuhan Yesus saja. Tetap yakin dan percaya, pencobaan yang terjadi pada diri kita hari ini itu karena izin Tuhan. Dan lebih dari sekadar mampu, kita akan dijadikan menjadi umat pemenang. Tuhan Yesus berkati, share tetap program si itayangken Digital Ministry GBKP Bukit Raya, supaya ini juga boleh menjadi berkat. Salam tangguh, salam sehat. Tuhan Yesus berkati. Shalom.